Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kembali lagi dengan saya Suhendar. Oke, di video kali ini saya akan nge-share penggantian keycap dari Anepro 2 dengan keycap Prisplay ya. Nah, untuk yang akan diganti itu di sini keyboard mechanical saya yang Anepro 2 masih original lah, maksudnya masih bawaan dari Anepro 2. Nah, yang akan kita ganti ke ini Prisplay ID ya, keycap yang Cherry Steam Fit ya. Jadi saya beli itu karena emang sebelumnya udah ngincer si keycap ini, terus kemarin lagi ada promo diskon ya, seperti itu. Nah, untuk penggantiannya kalian hanya butuh ini ya, keycap puller. Nah, di sini bentuknya seperti ini. Oke, langsung aja. Caranya di sini kalian tinggal ini aja, buka seperti ini, terus di sini akan akan masuk ya ke keycapnya, tinggal ditarik aja seperti ini ya. Mungkin terus aja kayak gitu kita masukkan, kita tarik, kita percepat untuk penggantian untuk penggantian dari keycap Anepro ini. Oke, di sini udah kita copot semua keycap yang dulu yang dari Anepro 2-nya. Terus di dalamnya di sini udah lama ya nggak dibuka, di sini banyak banget debu, sekalian aja kita bersihkan si ininya. Oke, untuk ngebersihin kita pakai dua aja. Di sini ada dua tipe di sini, kita coba aja. Ini masih nempel ya, susah banget. Udah lama. Oke, di sini kita langsung aja buka keycap dari Prisplay ID. Nah, ini dia keycapnya. Oke, bisa kalian lihat. Mungkin ini jangan disatuin, dia takutnya nanti itu ya.
Oke, kita buka. Mungkin dari atas atau dari bawah ya. Biar nggak copot, kita dari bawah. Nah, seperti ini. Oke, jadi seperti ini. Kita langsung aja pasang-pasangin. Mungkin untuk pemasangan kita percepat aja, karena untuk pemasangan tinggal ditekan aja. Contohnya seperti ini. Kita dari ini. Nah, tinggal ditekan aja seperti itu. Oke. Kebalik nggak sih? Gini ya. Yang Windows kita pakai yang press play. Oke, di sini udah selesai ya untuk pemasangan keycap dari itu ya, dari Press Play ID. Jadi hasilnya tuh seperti ini. Jadi menurut saya sih ini bagus ya, tampilan baru. Terus lagi kalau menurut kalian lebih bagus yang sebelumnya apa yang sekarang, seperti itu. Oke. Mungkin video kali ini cukup sekian kan, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like and subscribe, jangan lupa juga untuk share ke teman-teman kalian. Jika ada yang ditanyakan soal video kali ini bisa nantinya di komen di bawah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.